Inshuti namwe bakunzi b'urugo rw'intara ya Gitega, turaramukije twongera tubaha ikaze mu makuru yo kuri uno munsi. Buramatari w'intara ya Gitega Venamani Irambona ari kumwe n'abahinga bo mu bushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi hamwe na bamwe mu barongoye imigambi ifasha muri ico gisata c'uburimyi, Rodefi, PARVB na Tubura. Kuri uyu wa mbere igenekerezo rya 22 Ntwarante umwaka w'2021 bazindutse mu gikorwa co gutanguza icese gufumbira umuceri mu mwonga wa Kaniga ku ruhande rwa komine Bugendana hamwe no muri komine Makebuko mu mwonga wa Nyagihundo. Buramatari w'intara ya Gitega arashimira abenegihugu barimira muri iyo myonga kuko bitanze batiziganya mu kubagarira umuceri, ndetse bakongera bagasibura n'iyo myonga yari yarasivye. Ahamagarira kandi abahinga mu burimyi kuba hafi abenegihugu mu kubereka ubuhinga bugezweho. Abo benegihugu nabo basabwa gukurikirana neza uwo muceri ufumbiwe no gukurikiza impanuro z'abahinga. Uyu munsi rero tuje gufumbira kugira ngo umuceri umere neza, ariko naho tubikora ni vyiza ko tubanza kumenya ico tuba turiko turakora. Umuceri hariho ifumbire ubigenewe ugashiramwo. Rero ubu hageze yuko dutera intambwe, ubu rero ni ukugamburuka. Mubonye abo bose baje, ni vyiza rero yuko ubuhinga batwigisha tubwirizwa kubikoresha. None rero ntidufate umwanya muremure, dushimire Imana yuko biriko biragenda neza, naho mbona hariho ikibazo nk'uko yakivuze nyakubahwa, kijanye n'uko hari hantu hamwe hamwe usanga hataronka amazi, ahandi hayaronka. Nibaza yuko abahinga nico babereyeho. Nico gituma dusaba banyakubahwa abahinga, tube hafi y'aba barimye, tubegere, tubafashe, mugana nabo bagamburuke, kuko hariho igihe vy'ukuri usanga kaduciyemo canke kabaciyemo, bigaheza bikagera neza. Kandi ndizeye yuko niyo vyagenda gutyo turashobora kuzosanga vy'ukuri turiko turatera imbere mu bijanye n'uburimyi bw'umuceri. Hanyuma mugabo twibuka yuko dufumbiye tutazoba duhejeje. Murumva yuko umuceri ukeneye yuko umuntu aza arawugendera kugira ngo wiyumve yuko ufise shebuja. Uno munsi tuvuyeyo ntimuce mugira ngo twahejeje, ejo muze mugaruke, hirya ejo muze mugaruke mpaka gushika. Mu bisanzwe vyobaye vyiza dusuye gufumbira n'irindi rigira kabiri canke gatatu rishobotse. Inyuma y'ico gikorwa, Buramatari w'intara ya Gitega yagendeye umurima w'abenegihugu bo muri komine Makebuko bashize hamwe amatongo yegeranye kugira barime igiterwa c'ibiharage, babifashijwemwo n'umugambi PPARVB wabahaye imbuto irobanuye hamwe n'ifumbire, aho babandanya kubashigikira muri uwo mugambi. Uwurongoye uwo mugambi amenyesha ko bakorera mu makomine 7 y'intara ya Gitega, aho bafasha mu bijanye no gutanga imbuto n'amase, gukinga inkukura. Mu misi ya vuba bakaba bagiye gutanga n'ibitungwa vy'ingurube birenga 800, gutya abenegihugu biborohere kuronka ifumbire. Twibutse ko mushobora gukurikirana amakuru y'urubuga rw'intara ya Gitega mu guca kuri page Facebook mu kwandika Province Gitega, site web www.provincegitega.gov.b, ku rubuga rwa Twitter @Gitega, eka ndetse no kuri chaîne YouTube GTG Web TV. Turashimiye ko mwadukurikiranye. Ntimwibagire gukunda iyi nkuru, kuyikundisha bagenzi banyu no kuyibasangiza. Murakoze.